Hola, ¿cómo están? Bueno, les voy a mostrar en detalle el juego Sonidos del Habla de Fonología Juegos. Es un juego que creamos para dar apoyo a justamente a los sonidos del habla, pensando en que los sonidos consisten en movimientos, ya sea de los órganos fonoarticulatorios, que producen vibraciones en el aire, que también son un tipo de movimiento. Y siguiendo esta lógica, relacionamos cada fonema del español con una imagen que representa un movimiento. En este video les voy a mostrar uno por uno los distintos fonemas que están representados y aparte les voy a mostrar algunos ejemplos de las onomatopeyas que también sumamos en este material. Son en total 50 tarjetas. De un lado tienen el grafema y del otro lado está el movimiento que nosotros pensamos para representarlo. El primero, como ven, es el sonido A y está representado por el doctor revisando al nene que le pide que haga A. Esta es la primera. El segundo es el sonido B. Entonces se puede representar con los distintos grafemas. Pusimos las opciones, los dos grafemas del español que representan a este sonido, y del otro lado lo representamos con el sonido de la nena que está haciendo un sollozo. La K, con sus distintos grafemas, la representamos con las pinzas del cangrejo, que hace K, K, K. La Ch la representamos con el spray, que cuando lo tiramos hace ch, ch, ch. Es muy divertido hacerlo. Espero que lo disfruten igual con sus pacientes. La D la representamos con una abejita que saca la lengua y hace D. La vocal E la representamos con un chico que está festejando que hace E. Seguimos con la representamos con el sonido del viento que hace. La G la representamos con este nene haciendo gárgaras. Bien en la parte gutural. Me estoy salteando una, me parece. No, también. La I la representamos con un caballito que hace i. Me salió medio feo este relincho. I. Ahí sale un poco mejor. Soy mala relinchando. La J la representamos con un gato enojado que hace. Está muy enojado este gato. La L la representamos con el sonido del motor de un barco que hace L. La M la representamos con un nene que está disfrutando de la comida que hace La N la representamos con esta señora que hace La N la representamos con el asco. El sonido de la vocal O la representamos con la sorpresa. ¡Oh! La P, que es un sonido como que explota, la representamos con estas burbujitas que hacen pu, pu, pu. La R, percutiva, la representamos con el auto roto, que no arranca, que hace r, r, r. La R, vibrante, la representamos con esta moto andando, que hace r. La S, con todas las formas de representarle los distintos grafemas, la representamos con la viborita, que hace S. La sh, que también se puede escribir de diferentes formas, la representamos con el signo del silencio. Sh. La T la representamos con las agujitas del reloj que hacen t, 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 t. Y por último, la vocal U la representamos con el tren que hace U. Ahí están todos los fonemas. Y aparte tenemos muchísimas onomatopeyas, que obviamente no les voy a mostrar una por una porque estas ya son más culturalmente generalizadas.
Están los sonidos de los animales, están de muchos animales, una explosión, siempre acompañadas por los grafemas, por la palabra escrita y por los dibujitos. Hay muchas con grupos consonánticos para ayudar justamente a practicar la pronunciación, y también con grupos vocálicos como ay de pincharse, au del aullido, la pelota rebotando. Hay realmente un montón. Acá hay más también con grupos consonánticos con L, clic de la foto, la ambulancia. Acá está la que les decía, el clic. Bueno, tienen un montón. Espero que les guste. Este es Sonidos del Habla. Muchas gracias.